Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха хапар айтып билдирирге излейбиз. Республиканы башчысы Темрезланы Рашид бютеу къралыбызгъа белгиленнген юйдегини джылын ача, кёп сабийлери болгъанлагъа саугъала берди. Тамбла совет аскерлерини Афганистандан чыкъгъан кюнлерин белгилей, Афган къазауатына КЧР-ни ветеранларыны тамадасы алгъышлады. Джёгетей Аягъы шахарны 6-чы гимназиясында устазланы «Функциональная грамотность» деген семинарлары болду. Черкесск шахарны устазлыкъ колледжинде окъуучуланы тил, тин байлыкъларын юсю бла адамлыкъ шартланы сюздюле. Россия Федерацияны Президенти Владимир Путин быйыл джылны юйдегини джылы деп белгилегени себепли, бизни республиканы башчысы Темрезланы Рашид да джылны аллын ача, кёп сабийлери болгъан атала бла аналагъа махтау къагъытла бла саугъала берди. Бурундан бери да бизни республикада юйдегиге, тыбыр-джылыугъа уллу эс бёлюп тургъандыла. Культура къаланы фойесинде кёрмюш да анга шагъатлыкъ этеди. Бизни республикада да юйдегини джылына аталгъан къууанчха джамагъат, политика къуллукъчула, талай юлгюлю сабийлери болгъан неда башха зат бла атларын айтдыргъан юйдеги келген эдиле. Бир-бирин ангылап, кирсиз юйдеги ёсдюрген бек багъалы затды. Биз да регион арасында къолубуздан келгенни алагъа этерикбиз, деди республиканы башчысы Темрезланы Рашид. Атала бла аналагъа кёп джылы сёз айтып, саугъала берди, узакъ ёмюр, рахат джашау теджеди. Алгъын джылладача болмай, бусагъатда бизни къралыбыз кёп сабийлери болгъанлагъа иги болушлукъ этеди. Сабий ачха джылдан джылгъа кёлтюрюлюп барады, сабий садла ишленедиле, эски школлагъа ремонт этиледи, джангы школла ишленедиле. Мындан ары да бу иш миллет проекти бири болгъаны себепли баргъанлай турлукъду. Сахнада тыбыр отну бир юйдеги джангы юйдегиден джаш адамлагъа берди. Юйюм, юйдегим, бир 15 джыл джашайбыз. Беш сабийибиз барды. Эки джаш, юч къыз. Танышханыбыз да элде элчилебиз. Танышдыкъ, юйдегилендик, аны бла джашайбыз. Юйдеги, юйге келсенг, не ауур ишлеп келсенг да, юйдегинги кёрсенг, болгъан сагъышынг да кетед, аурууунг да кетед. Юйдеги деген кесича аллай бир иги затды. Республикада юйдегилени джылы ачылгъанына аталгъан байрам къууанч халда ётдю. Джыйылгъан джамагъатны республиканы творчество коллективлери джырлары, тепсеулери бла къууандырдыла. Джанкёзлени Медина, Муксия Артур, Бостанланы Али, «Джангылыкъла», Черкесск шахар. 10 джылгъа джууукъну баргъан Афган къазауатны ветеранлары бу кюнледе уруш тохтагъанын белгилейдиле. Анга джигитлик этип джан берген аскерчилени эсгередиле. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. 10 джылгъа джууукъну баргъан Афган къазауатны ветеранлары бу кюнледе уруш тохтагъанын белгилейдиле. Бир кёзюуге дери совет аскерле интернационал борчларын толтура, Афганистанда уруннган халкъны аманлыкъчыладан джакълай, чеклени сакълагъандыла. Уруннган халкъны джашауун душманладан джакълай уруш этгендиле. Бизни республикадан 1000-ден аслам джаш анда кеслерини интернационал борчларын толтуруп, ызларына къайтхандыла. Алай а 42 адамыбыз джигитлик этип джан бергендиле. Тамбла 15-чи февралда Афганистандан совет аскерлерини чыкъгъан кюнлерин эсине тюшюре, Къарачай-Черкесияда Афган урушланы ветеранларыны союзуну бизде бёлюмюню тамадасы, запасдагъы полковник Мамчуланы Иссагъа тюбеп, бу кюнлени эсге тюшюре ушакъ этдик. Бизни республикадан 1000-ден артыкъ адам кетгенди, 42-си ауушханды анда. Сора аланы адамлары къыйналгъанны, сабийлери бир-бирлени, офицерле да бар эдиле, аланы сабийлери да болуп неме этгенле да, аланы къыйналгъанларыны багъасы не барды? Сора аны себепли да, тамбла, Аллах буюрса, возложение да этерикбиз, эсгертмеге гоккала да салып, дуа зат да окъуллукъду. Уллу Ата джурт къазауатны ветеранлары кетдиле. Энди аланы орнуна сиз къалгъансыз. Сиз ма сабийлеге бу джигитлик дерслерин берирге, къайдам, ала бла тюбеп, патриотлукъгъа, затха юретирге деп, барып, ала бла тюбешиуле эте болурсуз. Керек болгъан, джашауда кёп зат болады. И ол да аны бир шартыды. Ма бусагъатда да кёресиз да, не бола тургъан. Аллай затланы юретирге керек сабийлеге, билирге керекле сабийле, джаралы болгъаннга неме этерге, къараргъа, не этерге керегин. Ма бусагъатда аллай тактическая медицина барды да, аллай затланы юретген этебиз школда мадаргъа кёре. Бу кюнледе кёп зат этиллик, хар районда мероприятияла боллукъла, школлада мероприятияла боллукъла. И биз да, Аллах буюрса, фестиваль этерге деп, аллай муратыбыз барды. Аллах буюрса, этербиз фестиваль. Сора, андан сора да хар районну кесини планы барды да, районный отделенияны ала кеслерича этерикле. И мен, Аллах буюрса, къайсы болса бир районнга ол кюн барыргъа деп турама. Бусагъатда Украинада бизни СВО-да аскерлерибизге болушлукъ этиледи, кёп тюрлю затланы бередиле миллет. Сиз да болуша болурсуз. Болушабыз, ма Джангы джылны аллы бла биз правленияны созвать этип, алайда озвучить этилип вопрос. Бизни къарачай тенгибиз афганец Бостанланы Назир андады. Ол связьгъа чыгъып турады бизни бла. Сора бизге джаралы болгъан джашла бла ауушхан джашлагъа неме керекди. Мадарыгъыз бар эсе, бир скорый помощь машиначыкъ неме этсегиз деп. Ачха джыйдыкъ да биз, афганецле кесибиз. И аны бла барып Архызда, сау болсун, кесибизни миллетден джаш, бизге иги тюшюп, ачхасын, машинаны сатды. Къарап, джолда да иги барырча, анда да иги ишлерча, дополнительно да хар затына къарап. Эдиланы Мурат, Надежда, центр Надежда барды, аны тамадасы, бек сау болсун, ол бек кючлю болушду. Ол да, мен да, и Темирезланы Шамил да элтип келдик. Сора болушхан школла, 13-й школа города Черкесск, 17-й гимназия, мен ишлеген джер, колледж Абрека, мен ишлеген джер. Сора Джёгетеяны 7-чи лицей, Джёгетеянда 5-чи лицей и Николин приют деп уголок барды, орус межгитни бир къыйыр алада. Алагъа бек уллу немеми билдиреме мен. Бир да кёп адам болушургъа излейле, келелле, эшитселе биз неме джыйгъаныбызны, гуманитарный помощь деп, чырт да в стороне къалмайла. Бек кёп адам ёрге туруп къарайла, бек уллу ыразылыгъымы билдиреме алагъа. И сора ма дагъыда айтырым, къарачай тукъум тамадаланы немесинден да неме берилген, генератор берилгенди. Алагъа да бек уллу неме, бюсюреуюмю билдиреме, Аллах разы болсун къарачай тукъум тамадалагъа. Насыплы болугъуз, къарнашларым, афганчыла. Аллах энди быллай урушланы миллетибизге, къралыбызгъа да кёргюзтмесин. Рахатлыкъда, мамырлыкъда джашар кюнлерибиз кёп болсунла. Чотчаланы Ахмат, Аракелян Михак, «Джангылыкъла». Джёгетей районну 6-чы гимназиясында республиканы устазларыны арасында «Функциональная грамотность» атлы семинары ётдю. Джанкёзланы Медина анда болуп, семинарны къалай баргъанына къарагъанды. Джёгетей шахарны 6-чы гимназиясында хаман тюрлю-тюрлю мероприятияла бардырылгъанлай турадыла. Аны директору, уллу джашау иш сынамы болгъан адам Архагов Хасан семинаргъа келген къонакълагъа джылы тюбеди. Бюгюннгю семинарны темасы «Функциональная грамотность окъууну бир кесегича» деп алай эди. Сабийлеге керекли затны кёп юретелле бизни школубузда. Аны кибик директорла, устазла, республикадан болгъан джыйылгъан адамлагъа биз разыбыз. Аллах да болсун разы. Ала бери келгенлери бла юйлерине барыргъа, игиликлеге абынып, школларында да, бизни школубузда быллай иги зат этилди деп айтырча болсунла. Бизни директорубуз, коллективибизде бек кёп тюрлю миллет адам барды. Ол себепден бизни тамадабыз Хасан Шамсудинович, замдиректора по учебной части Ахметова Светлана Хасановна, ала бары да бирикдирип бизни, бирликде тирилик дегенча, кюрешип, бир-бирибизни тутарча алай этеди. Ол себепден сабийле да бизде, кёп миллетден сабийле окъуйдула. Ала да биригип, бары да бирге айланалла, окъуйдула. Черкес шахардан келгенле да 6-чы гимназияда ишлегенлеге разылыкъларын билдирдиле. Бюгюнлюкде заманны излемине кёре хар не тюрлене барады. Ол себепден быллай семинарланы амалсыз бардыра турургъа керекбиз, дедиле. Бюгюн мероприятие, бу школда болгъан къуллукъ, джумуш сабийлени юсю бла болгъанды. Сабийлеге биз излеген бизни эм уллу акъылларын, билимлерин ёсдюрюрге деп, аны ючюн кюрешебиз да биз. Анга энтда аны юсюне къошакъ этип, функциональная грамотность деп аллай бир направлениябыз барды да. Аны тындырыргъа борчубуз уллуду. бизни кърал тамадабыз, Путин Владимир Владимирович, бизни къралыбыз Европаны къралларындан артха къалмайын, аладан алгъа барыргъа керек болгъанын аллай борч салгъанды. Бюгюн биз кесибизни коллегаларыбыз, устазларыбыз ол направление бла къаллай къуллукъ этелле, къаллай джумуш этелле, къаллай джетишимлери болгъанды бу направление бла ишлеб деб, аланы кёргюзебиз дегендиле, алагъа къараргъа келгенбиз. Бютеу барыбызны да къуллугъубуз, бизни бу школда ишлеген адамланы барысын да, устазланы, сабийлеге билим бериудю, сабийлени тюз юретиудю, сабийлеге акъыл берирге, тюз адамла этерге. Ну, аны барысын да биз этерча, къуллукъ этерча, бизни сабийлерибизде билим болургъа керекди. Ол билимни этерге деб кюрешебиз. Къонакълагъа школланы директорларына хазырлагъан концертлерин кёргюзтдюле. Лицейни сохталары джырладыла, тепседиле, назмула айтдыла. Лицейни директору хош кел сёзюн, бу семинар неге кереклисини юсюнден да айтды. Сахнагъа чыгъыб талай адам сёлешди. Ала барысы да сабийлени окъууларына уллу эс бёлюрге кереклисин чертдиле. 29 ноябрда бизде да болгъан эди. Бу бир да бек керек затды. Не ючюн? Сабийлени ол окъугъан затларын джашауда хайырландыра билирге керек болгъанын аны кёргюзтеди. Именно функциональная грамотность, разные, тюрлю-тюрлю направлениялары бар. Читательская грамотность, естественно-научная, математическая, финансовая. Къайдам, бир талай бир тюрлю немеси барды. Ма бюгюн былайда бу гимназияда да школну джетишимлерине къараргъа келгенбиз. Бир-бирибизден алыргъа, бир-бирибизге юретирге. Ёмюрге джашасанг да, окъугъанлай, билгенлей тургъа керек болады устазгъа уа, къайда дейсе. Аны себепли бюгюн былайда бир да кёп адам джыйылгъан. Аллахха шукур, школ да, гимназия да бек аламат хазырланнганды. Уроклары бар, мероприятиялары бар. Тепсеу, джырлау, тюрлю затларын да кёргюзтдюле. Бир да аламат хазырланнганла, сау болсунла. Андан сора лицейни тамадасы, Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу тренери Архагов Хасан къонакъланы спорт бла кюрешген джерлерине чакъырды. Бу лицейни уа спорт джанындан махтаныр затлары кёпдюле. Къуру пауэрлифтингден дунияны эки къат эмда Европаны чемпиону, спортну халкъла арасы устасы Батчаланы Солтанмуратны джашы Алан да бу лицейде кюрешгенди спорт бла. Архагов Хасан аны тренери болгъан. Мында бир аламат ашхы адам барды, аны юсюнден айтыргъа излейме. Директор болуп ишлейди Архагов Хасан, Шамсудинни джашы. Спортну сюйген адам, ёмюрю спорт бла ёсген адамды. Физкультурадан окъутуп тургъанды школда кёп джылланы. Ма былайда кесини ачхасына, кесини къарыууна тренажёрный зал этип, кесини коммерция джанындан да бир заты болмагъанлайына, аламат залчыкъ этгенди. Бу залда кёп адамланы да тренировать этгенди. Кёп чемпионланы да, неме, къалай, неме этгенди, юретгенди. Чемпионла болгъанла кёп адам. Бюгюн былайда келип, семинарда адамлагъа да кёргюзтген этген ма былайын, биз къарадыкъ. Сора муну бу ар кёзюуде пауэрлифтинг деген спорт бла, бусагъатда бу популярный болуп башлагъанды да бу спорт, кёп адам да кюрешелле муну бла. Алай болса да, Хасан Шамсудиновични воспитанниклери барла. Ма былайда эки джашчыкъ барды. Бири Къобанланы Алим, анга 15 джыл болгъанды. Бири да Батчаланы Алан, анга да 20 джыл болгъанды. Ну, Алан былайда Хасан Шамсудиновични къолунда тренироваться этгенли бир талай джыл болады. Спорт залдан къонакъла бёлюнюп, ачыкъ дерсге кирдиле. Ала алты джерде бара эдиле. Дерсден сора уа «Точка роста» атлы кабинетде кимни не оюму болгъанын, нени джаратханларыны юсюнден айтдыла. Бюгюннгю семинарны тамалын чыгъара, бардырылгъан ишни сюздюле. Бу ишни ызы къалын боллугъун излеген нюзюрлерин да билдирдиле. Джанкёзлени Медина, Муков Ренат, джангылыкъла, Джёгетей район. Халкъыбызны тилин, тин байлыгъын сакълауну уллу магъанасы барды. Арт джыллада тилибизни окъууу, аны бла сёлешиую, окъуу аз болгъаны кимге да белгилиди. Бюгюнлюкде къуру шахарлада болуп къалмай, элледе да тилибизни артха кетгенине кёпле къыйналадыла. Къобанланы тукъум советини тамадасы, Къарачай-Черкесияны парламентини депутаты Къобанланы Расул бизни корреспондентибиз Чотчаваны Ахмат бла ушакъ этгенди. Бюгюнлюкде къарачай атыбызны къыралыбызны сакълагъан, башха джер башында джашагъан миллетлеге да билдирген бизни ана тилибизди. Аны тас этмейик, дейди парламентни депутаты, Къобанланы тукъумуну тамадасы Расул. Аны бла ушакъ этгенбиз. Ана сют бла биргелей миллетине сюймеклик, тилине сюймеклик, джерине сюймеклик алай сингеди адамгъа. Сора ана башха тилде сёлешип юретсе кесини, не тилин сюе билмейди ол сабий, не динин, не тинин, не джерин, не миллетин сюе билмейди джарашып. Бюгюннгюлюкде бек уллу палахха тюше турады миллет. Нек? Джаш тёлю сёлешгенни къоюп бара турады кесибизни тилде, орус тилге кёчюп бара турады. Сора ол себепден тили болмагъан миллетни аллында джашауу боллукъ тюлдю. Ол миллет къурурукъду, башха миллет боллукъду. Аны бла бизде аталадан, бабаладан не къыйын заманда, кёчгюнчюлюкледен башлап, къазауатладан бошап, не къыйынлыкъ заманда да, быллай заманланы кёрмегенлей, ёмюрде быллай игилик заманланы кёрмей тургъанлай да. Сора ол себепден белгилерибиз барды, терен миллет болгъаныбыз. Амма эм уллу белги ол терен тилди. Неме, тюрк тиллени ичинде эм терен, эм эски тиллени бири, асыл тил болуп тургъан тилни бюгюн кюнде тас эте турабыз. Тил бла келген адетди. Адетни билир ючюн тилни билмей болмайды адам. Тилде келген эски нарт сёзле, къайдам, уллугъа сыйыннган, уллуну айтханына сыйыннган, гитчеге, къайдам, рахматынг бла къарагъан, хар не зат тилден келеди. Адамны ичинде ёзеги тил бла биргеди. Сора тили болмаса, ёзеги къуругъан этеди. Ёзеги къуруса, ол уже башха миллетлеге къошулуп да, ийнаныгъыз, сый къошуллукъ тюлдю. Сыйсыз боллукъса башха миллетде да, кесинги асыл тилинги, эски тилинги унутуп, адетинги, намысынгы унутуп, башха миллетге къошулама десенг, ол миллетни ичинде да ёмюр-ёмюрде сыйынг боллукъ тюлдю. Ол себепден кесибизни сыйыбыз бла, иманыбыз бла, динибиз бла, тилибиз бла турур насыпны Аллах берсин барысыбызгъа да. Но бюгюн, немебиз, бек уллу, къайдам, джарсыуубузду. Эм биринчи тилибизге бюгюн къадалыргъа керекбиз, тил байлыгъыбызны сакъларгъа керекбиз, тилни багъасын джаш тёлюге ангылатып сингдирирге керекбиз. Тилибизни, тин байлыгъыбызны сакълауну уллу магъанасы барды. Къартларыбыз тюз айтадыла: «Тилинг кетсе, миллетинг кетерикди. Ызы бла къыралынгы аты, андан сора кесинги атынг да кетерикди», — деп. Тилибизни, миллетибизни да сакълайыкъ. Тётчаланы Ахмат, Аракелян Михак, «Джангылыкъла». Бюгюннгю тёлю гитчеликден неге юренеди? Аланы муратлары къаллай усталыкъ алыргъады, неге джараргъады? Джашауда эм багъалы алагъа неди? Ол соруулагъа джууап излеп, Черкес шахарны педучилищесинде джыйылыу болду. Республикада устазланы хазырлагъан техникумда къачан да иш тохтамайды. Алгъын дерслерине да бюгюннгю кюнде заманны излемине кёре, тюрлениулеге кёре кёп затны къоша ишлейдиле. Ма бюгюн да сабийлеге не керекди? Ала телефонладан, интернетден бери айырылып, окъуугъа эс бёлюрча деген эмда башха талай сорууну сюздюле. Дин джанындан соруулагъа да къарадыла. Бизни эм бек къараргъа тыйыншлы ол джаш адамлалла. Бир къарт айта эди, эм бек джаш адамла бла кюрешигиз, дей эди. Джаш адамлалла бу къыралны да, бу миллетни да тутуругъу, ёрге кётюрлюк, дей эди. Къартладан файда джокъду, дейди. Къартладан файда барды, иги джанына барды, дейди. Аман джанындан файда джокъду къартладан, дейди. А джашла этерикдиле, не аманлыкъны да, не игиликни да джашла этерикдиле, джашлагъа сакъ болугъуз, дейди. Ол себепден быллай джыйылыула эте тургъа керекди. Бу бек магъаналы затды. Адам адамлыкъгъа юретирге керекди биринчи. Экинчи, Аллахны джолун билдирирге керекди, Аллахны танытыргъа керекди. Адамны джашауу бу дуния бла бошалып къалмайды. О дунияда да Аллахны аллында джууап берлигибизни сабийлеге ангылатыргъа керекди. Адетге, динге юретирге керекди сабийлени. Бизни адетлерибиз, къарачай миллетни адетлери, ол дин бла байламлыды. Хар барысын алып къарасанг, атагъа, анагъа иги болгъан, къайдам, хоншугъа иги болгъан, къартха, джашха иги болгъан. Ол бары да бизни адетибиздеди, алай а динибизден алыннганды. Ол затланы билиб джашаргъа керекбиз биз дунияда. Сёзсюз да, юйде ата-ана хар нени юретсе, тыйыншлысыча хапар айтыб болушса, ол бек керекли затды. Алай болмаса уа, ана-атаны заманы болмаса, ал классланы устазларына къалады ол иш. Джашау тюрлене баргъаныча, окъуу-билим берген да тюрлене, къыйындан къыйын бола барады. Джыйылыуда ол затланы юсюнден да айтдыла, андан сора да студентле келген къонакълагъа соруула бердиле, кеслери хазырлагъан докладланы окъудула. Джашауда адамгъа эм багъалы ол юйдегиди. Атаны юйдеги ол неди? Атаны, ананы сыйын кёрген, атагъа, анагъа тынгылагъан, айтханларын этген. Эгечини, къарнашыны сыйын кёрюб, алагъа болушуб тургъан. Ата бла ананы джашауда эм багъалы джумушларыны бири ол сабийлени тюз хали бла ёсдюргенди. Сый бла, адет бла, намыс бла, артдагъы джашауда сабийлеринден ыйлыкъмазча, джыламазча. Мен ангылагъаннга кёре, юйдегини сыйы неди? Юйдегини сыйы ата бла ананы айтханын этген, ата бла ананы сыйын кёрген, уллуланы сыйын кёрген, адамлыгъын тас этмеген, ма олду юйдегини сыйы. Мен устаз боллукъма, сабийлени окъутурукъма, сабийлеге билим, акъыл берликме. Педколледжни устазлары кеслерини сёзлеринде джаш адамла бу усталыкъгъа келирге кереклисин чертдиле. Бошунакъгъа айтылмайды, устазны къолундады тёлюлени джазыулары деб. Ала окъутхан сохталадыла бизни тамбла кюнюбюз. Джанкёзлени Медина, Ламкова Альбина, Муков Ренат, джангылыкъла, Черкес шахар. Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Всё о выборах в России мы расскажем вам подробно. Разобраться в них несложно, важно, честно и удобно. Зачем наблюдать за выборами? Гордый дед пришёл домой. Я от партии одной в наблюдатели направлен. Бдить за выборами стану, чтоб народ и избиркомы всё вершили по закону. Как в шпионских кинолентах. Я в секретного агента деда сразу нарядил и бинокль ему добыл. У меня такое зрение, что любое нарушение я увижу, как орёл. И к тому же обучение я специальное прошёл. По российскому закону мне достаточно смартфона. Знаю я теперь, внучок, на какой нажать значок. Процедуре я обучен, камеру купил покруче. Я, дружок, не пропаду, общество не подведу. Выбирать в стране свободно. Важно. Честно. И удобно. Республикагъа джылы хауа келиб, джазгъы кюнле узакъда болмагъанын билдиредиле. Кюндюз орта тергеу бла хауа 14-15 градусха дери ёрге чыгъыб, джылынады. Кече уа 5-6 градусха дери тюшюб, сууукъ болады. Тау районлада алкъын сууукъду. Кюндюз кёк ачыкъ болуб, хауа 9-10 градусха дери джылынса да, кече 1-2 градусха дери тюшюб, сууланы бузлатырыкъды. Черкес шахар бла аны тёгерегинде орун алгъан элледе эртден бла кюн ачыкъ болгъаны себебли, хауа 16-17 градусха дери джылы боллукъду. Энгирде да 8-9 градус болуб, джылыу сакъланныкъды. Ыйыкъны ахырында хауа сууукъгъа айланныкъды. Аз-аз джауунла боллукъдула, кюртле юзюлюб, джолланы джабаргъа боллукъдула. Аны себебли таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырады.